Syalom ras mejuah-juah. Man kerina Mamre GBKP i ja pa pe kam ringan, rikut ras kesempaten si cukup berharga i bas kegeluhenta, banci sipakeken mempersiapken dirita menyongsong PA Mamre minggu enda. Gegehta tetap rehna i bas Dibata nari, si erbahanca ngasup kita ndalanken sura-sura Dibata, lako jadi pedoman kegeluhen i bas kita ndalanisa i bas kegeluhen si tep-tep wari. Mari sipindo gegeh e i bas pertotonta, ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, i bas kebenaren ras kuasaNdu si naruhken geluh kami, gelah kami ngasup ngantusi ranan bage ka pe perintah pimpinen Kesah Si Badia si nemani kami. I bas Kristus sempurnaken Kam persikapen kami. Amin. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda, erpalasken Esekiel pasal 36 ayat 25 seh ku bas ayat 27, kata enda iogeken kami man banta kerina. Kupirpirken man bandu lau meciho janah Kubersihken kam i bas berhala-berhala ras kerina perkara-perkara si debanna si enggo ngeliami kam. Kubereken man bandu pusuh si mbaru ras perukuren si mbaru, Kuagui pusuhndu si batu-batun, jenari Kubereken man bandu pusuh si lembut dingen nggit patuh. KesahKu Kutamaken i bas pusuhndu, janah tetap Kuperdiateken maka iikutkenndu undang-undangKu, janah patuh man perentah si Kubereken man bandu. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Janah tema si ibereken man banta e me kap, pusuh si mbaru dingen patuh. Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda tentuna sada berita si menyemangati jiwa dan raga kita, si erbahanca tetap kiniteken ras perdalinen kegeluhenta tetap fokus berjalan dalam iringan dan perintah Tuhan. Kerina perdalanen kegeluhenta tetap ipersingeti arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Adi sinen ras pe sinen fakta kehidupan yang ada, realita kehidupan, kalau kita mengevaluasi kegeluhenta kerina, uga akapndu biak-biak manusia si jumpai kita? Pasti melala erbagena. Ku ja pa pe kita lawes, lit kang jelma si bage jumpai kita, lawes ka pe kita ku kuta sada, lit kang jelma si bage-bage mirip biakna. Lit deba jelma si mehuli, lit deba si mekeng, lit deba si la terkataken, lit deba perkata sada ras si debanna. Itu sifat manusia, dan itu secara duniawi kita temui di mana pun kita berada. Tapi kekelengen kami, apakah dengan sifat yang kita miliki, kita tidak bisa berubah? Pasti banci. Kerina banci diobah oleh Tuhan. Karena kam ras aku adalah milik Tuhan. Jadi uga cara Tuhan mengubah kita, uga cara Dibata erbahanca kita enda semakin baik, bere dirita man Tuhan. Labo kita ngatur Dibata, tapi Dibata nge ngatur kegeluhenta. Berilah diri kita dibentuk dan diatur oleh kuasa dan kebenarenNa. Harusna bage. Tapi kekelengen kami Mamre, megati, guna banci sibere dirita ipelimbarui, terkadang kita ini lebih besar keinginenta untuk mengatur hidup kita dibandingkan keimanan kita untuk memberi diri diatur oleh Tuhan. Megati denga jumpa kita, terjebak kita dengan sikap kehidupan bahwa tetapen ukurta si pekeri lebe gegehta mengubah hidupta dibandingkan dengan berserah dan berharap, begitu juga berusaha untuk mengubah satu hal yang baik i bas kegeluhenta. Tapi itu adalah sebagai pengantar man banta, gelah banci fokus kita apa yang harus kita perbaiki, tentu arah bahan PA Mamre minggu enda ibabai kita nggeluh ipelimbarui. Jadi tema ndai pusuh si mbaru dingen patuh. Kita kerina butuh diperbaharui oleh Tuhan. Caranta diperbaharui tentu kita belajar dari perikopta enda sebagai teks bahan PA Mamre enda, gelah e acuanta berpikir dan bertindak dan menempatkan diri yang baik di hadapan Tuhan. Adi si pepayo i bas Israel ipelimbarui. Kenapa mesti bangsa ini perlu ipelimbarui? Karena ada hal yang tidak berkenan di mata Tuhan. Sebab tentu jelas kai sebab ras musabatna maka bangsa enda ipekena mulihi, berarti lit si salah. Salah sadana lebe perbahanen bangsa enda mekeng man katanken, iakapna si payona, terjebak dalam penyembahan berhala dan sikap kehidupan yang tidak baik sebagaimana anak-anak Tuhan yang mengikut Tuhan di dalam hidupnya. E maka masuk kita ku bas perikopta dari bahanta enda. Cara Tuhan mpelimbarui, membersihkan bangsa Israel dengan cara apa? Yang pertama kita lihat ayat 25. Kerina kegeluhen bangsa enda secara menyeluruh perlu ipelimbarui karena mereka sudah memberontak kepada Tuhan. Adi kalak si enggo memberontak kepada Tuhan, labo rananna ngenca perlu iburihi babahna, tapi seluruh hidupnya. Jadi, i jenda cara Tuhan membersihkan bangsa ini adalah, yang pertama, bangsa ini harus dikembalikan hidupnya kembali menyembah Tuhan. E maka ibersihken bangsa enda i bas penyembahan berhala-berhala. Kerina inti kehidupan yang utama di hadapan Tuhan adalah bagaimana kita mengembalikan kedaulatan Allah di dalam hidup kita. Enda me si ilakoken Esekiel nandangi bangsa Israel. Ibersihkenna kerina kegeluhen bangsana, gelah bangsa enda ngikutken undang-undang Tuhan, janah banci ia nadingken biak penyembahan-penyembahan si ilakokenna sedekah enda menyembah berhala, kembali menyembah Tuhan. Mengembalikan ini semua tidak gampang. Mengembalikan ini semua tidak bisa dengan kekuatan manusia. Tapi harus ada kuasa Tuhan yang turun tangan melalui Esekiel, gelah kedaulatan Allah ras pe uga kehadiran Allah e ditegakkan kembali di tengah-tengah kehidupan kalak Israel. Bage ka pe tole si idah ayat 28, kenca dikembalikan kedaulatan Allah e i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, tentuna bangsa enda ituntun kembali. Salah sadana penuntunen si ibereken arah ayat 28 ikatakenna e me kapen, menempatkan kembali bangsa ini di tempat yang tepat. Rikutken taneh perpadanen si enggo ipadanken Dibata man nini-nini kalak Israel, bangsa ini ditempatkan dalam satu tempat untuk dibimbing dan dibina, si jadi pemimpinna i je labo doni enda, tapi Tuhan sendiri yang berkehendak memberikan otoritasnya melalui orang-orang pilihannya. I bas ia enggo itempatken i bas ingan si tepat, maka bangsa enda itempatken uga makana ia menjadiken Dibata e jadi Dibatana i bas geluhna. Berarti yang pertama di situ dilakukan dalam proses ipelimbarui e, e me kap kuasa Tuhan dan kemahahadiren Dibata. Labo gegehna lebe pekena, tapi mengembalikan uga kesadaranna, perasaanna, identitas dirinya sebagai bangsa pilihan itu mereka harus tahu. Kenca enggo ia itamaken i bas ingan si tepat, kai ilakoken i jenda? Ayat 29, kekelengen Tuhan. Kekelengen Tuhan e artina menjadi petetap ukur kalak Israel, gelah ula nari kegeluhenna keliamen, gelah ula nari mobah-obah ukurna. Kasih Tuhan mampu mengubah ras erbanca kita megegeh, erbanca tetap ukurta. Kasih Tuhan mengubah seluruh kehidupan bangsa Israel, seh makana bangsa enda ibereken kerina kecukupan dari pimpinan Tuhan yang maha hadir bagi mereka. E maka sinen i bas ayat 26, "Kubereken man bandu pusuh si mbaru, hati yang baru, ras perukuren si mbaru, Kuagui pusuhndu si batu-batun, jenari Kubereken man bandu pusuh si lembut dingen patuh." Ayat 26. Artinya, kerina si iperbaiki Dibata i jenda teridah secara menyeluruh kal. La hanya sebagian, la hanya pusuh ngenca, tapi seluruh kehidupannya. Dan mereka diberikan tempat pemukiman yang baru. Mereka diberikan kembali bimbingan yang baru. Mereka diberikan kembali sikap dan pusut si mbaru. E makana ayat 25, kerina banci enda terikat i bas kegeluhen kalak si enggo ipelimbarui, adi Kesah Dibata tetap lit i bas ia. Ada Roh Allah yang bekerja, gelah banci arah enda kita ipantau. Kesah si Badia, Kesah Dibata e me si menjadi CCTV Dibata man banta. Gelah iperdiatekenna kita, apakah kita masih patuh kepada undang-undang, apakah kita masih setia, apakah kita hanya tobat sendah pagi enggo ka kumat, enggo ka gutul mulihi, kerina ipantau Tuhan. Bagem adi kedaulatan Allah itu berkuasa i bas geluhta. E maka banci sioge terus ku bas ayat 28, 29, teridah cara Tuhan bekerja engkelengi, bahkan mengangkat harkat dan ras martabat bangsa enda tetap teridah i bas pimpinen Dibata. Bagem kepeken perbahanen Dibata membersihken bangsa Israel. E maka tentuna arah kata enda Mamre kerina, apakah Mamre ngasup ipelimbarui Dibata i bas kegeluhenta? Adi kerina akapndu kebiasaan lama diberikan menjadi sebuah peraturan dan kebiasaan baru yang mengikat hidup kita. Ini tantangan Mamre. Melala kal kalak untuk melakukan ataupun hidup dalam sebuah perubahan e tidak segampang membalikkan telapak tangan. Tapi justru ketika enda lit perubahan pelimbarui Dibata kegeluhenta, banyak orang yang tidak siap dalam proses itu. Melala kalak si memilih, "Ah, turut saja, dalani saja kegeluhen doni enda. Uga pagi-pagi ka man rananken. Labo mungkin kita erkiniteken saja, la sidatken kai fasilitas doni enda." Melala statement yang seperti itu. Tapi pilihan yang tepat perlu enda lit bas kita. Adi kita ipelimbarui Dibata, itempatken me enda sura-sura Dibata yang menjadi prioritas utama i bas geluhta. Apakah itu membawa kesengsaraan bagi kita? Pasti tidak, karena iman kita rindu, haus akan kebenaran firman itu. Hidup kita haus dan rindu bagaimana kita dikasihi dan dipimpin oleh Tuhan. Sebab kai maka kita ndatken ketenangan? Karena di luar Tuhan tidak ada damai sejahtera. Hidup kita mau damai sejahtera, hidup kita mau ipelimbarui, hidup kita mau berkenan di mata Tuhan. Sebab kalak si berkenan kegeluhenna i lebe-lebe Dibata, labo banci bene kegeluhenna, tapi terkelin. E maka arah PA Mamre enda Mamre kerina, uga pusuh si mbaru dingen patuh e jadi sada ketedehen ateta, kita mau diperbaharui hidup kita. Kita mau patuh kepada Tuhan, tapi untuk patuh e harus kepeken melalui proses pembaharuan. Mari Mamre, apakah kita mau diperbaharui? Beri diri, beri hidup kita, agar kita mampu patuh nandangi perentah Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre tentu lit diskusi si perlu sijawab. Penungkunen nomor sada. Kai nge akapndu sebabna bangsa Israel keliamen seh maka jadi bangsa tabanen turiken? Tentu penyebabna karena bangsa ini mekeng, batu-batun perukurenna, la sanggup hidup dalam proses Tuhan. Mereka tidak berakar kuat dalam iman pengharapan kepada Tuhan, gampang terombang-ambing. E maka ku ja akapna Dibata si langsung bereken jawaban, dia berpaling dari pimpinan Tuhan. Melala dosa bangsa enda, seh maka bangsa enda menjadi bangsa pemberontak, bangsa yang tidak setia, bangsa yang durhaka di mata Tuhan. Em sebabna maka bangsa enda itaban untuk iperbaharui hidupnya. E maka nomor dua, kai si erbanca maka Mamre terlibat i bas pekat penyakit masyarakat enda ras kuga carana penanggulangenna, diskusikenlah. Adi lit Mamre enda terikat, terlibat dalam penyakit masyarakat, karena kita sudah keluar dari persekutuan dengan Tuhan. Kita menjadi orang yang memberontak di hadapan Tuhan. Kita menjadi bangsa yang tidak tahu dikasihi oleh Tuhan. Kita menjadi Mamre si la pernah bersyukur terhadap segala kehidupan kita. Yang paling parah adalah lanai kita tek nandangi penyertaan Tuhan bagi kehidupan kita. E maka melala Mamre mencari jalan pintas, mencari kesenangan, sementara apapun yang kita lakukan di dunia ini, kerina tek Dibata. E maka ula lakoken si la payo. Sebab sekecil apapun perbuatan baik ataupun tidak baik yang kita lakukan, semua diketahui oleh Tuhan. La lit dalinta dilah, la lit dalinta erbuni-buni ngelakoken si la payo e. Adi la payo nina Dibata, pasti itu akan membawa kesengsaraan bagi kita. E maka adina la payo e madin nge tadingken, uga carana bere diri ipelimbarui Dibata. Sama seperti bangsa Israel, tekad komitmen kita adi memang kita mau berubah, kembali kepada Tuhan, bere dirindu ipelimbarui Dibata. Cara Dibata mpelimbarui dirita mungkin tidak seperti apa yang kita mau, tapi seperti apa yang Tuhan mau. Dan cara Tuhan mpelimbarui kita, enda tentu dengan cara Tuhan itu juga kita tunggu. Pindo gegeh, pindo pengalemi Dibata, gelah kita dipulihkan hidup kita, seh maka patuh kita nggeluh ras Dibata. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, tetap semangat Mamre. Kerina kita tetap ipelimbarui Tuhan nggeluh ras pe uga kita ngasup patuh man baNa. Tidak ada manusia yang sempurna, tapi kita akan disempurnakan oleh kehidupan yang patuh bersama Tuhan. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajar kami bersyukur, Tuhan. Ajar kami mengimani kerina perentahNdu i bas geluh kami, gelah enda jadi kesangapen ras gegeh si mbaru man kami kerina. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.